opinas? ¿Por aquí, pues? No, Güey, va a explotar la botella, no seas tonto. Güey, no mames, apágalo, no. Apágalo, vamos. Ya lo apagaron. Güey, volver a quemado, güey. Ay. Güey, la subdirectora. ¿Qué opinas, Paulina? ¿Tú qué dices de ti? ¿Tú qué dices? No. Yo digo que Joaquín estuvo muy disputado. Como esto saló, y nos van a dar la posición del balón, pero pues espero que el retorno salga muy bien. ¿Tú qué dices? no hay palabras, no hay palabras.